Lŏm bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng dah tơlơi yet lĕ. Ruă ruê ră anai mơi ƀuh lŏm ta kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao. Lĕ wơ̆t dŏ anih čư̆ Thái Lan kơ tơlơi wơ̆t anih pơ čar Việt Nam ƀuh hmâo pha ria lĕ mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mđung tơlơi ră tơlơi, tơlơi ruă ruê kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta ră anai lĕ ta ƀuh. Lu dŏ jrŏk lan, lu mơnuih dŏ pơkah phung, pơčŭt tơdruă. Anŭn tơlơi pơhing kơ anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa. Ta ƀuh kơ tơlơi anai ih ƀuh laih. Tơlơi pơkah phung mơneč truh hlơi ngă. Anŭn tơdah ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Ta hmư̆ tui. Hmâo ta hmư̆ tui hiư̆m pă, hiư̆m pă ngă. Lui met dih, kah phung anai, pơčŭt pô dih, pơčŭt pô anai. Anŭn mơi dŏ tơlơi anai lĕ grăp mơnit mông wơ̆t kơ mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hyu čih anăn met wa. Pô pơtrŭn bruă mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Čih anăn tơm ƀing dŏ sang krư̆. Anŭn yơh tơlơi anai kâo dŏ pơyên lăng. Mơi dŏ ƀuh met wa. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul dih. Hrơi tơm brơi blan tơm dih, ta lĕ arăng pơkah ta. Pô anai ta pô pơkah ta pô mơ̆. Anŭn ta kơ mơi kiăng tơña ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo anŭn hlơi rŏh ta ră anai. Rŏh ta Jrai hă, rŏh ta Bahnar hă, rŏh ta Yuan hă, rŏh ta Đê hă. Anŭn mơi ruă ruê anai rŏm lu mơ̆ kơ tơlơi mơi rơngot ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ. Tui hăng ƀing pơ Mi ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ ƀing ih anăm hmư̆ ôh. Kơ ngă sa đôč wĕ. Ngă sa đôč. Pơ Mi dih dua tlâo bruă ñu, ƀing gih dŏ hăng ih sa đôč. Yua anŭn ih pơmĭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih lĕ ngă sa, pơ ƀing Mi dih yơh pơtrŭn rai. Mi tơña hiư̆m pă, brơi ƀing ih čih anăn bĕ. Anŭn dih tơpul hlơi ñu, dih tơpul hlơi ñu, hlơi pơkah anŭn. Mơi dŏ ti anăn, mơi ƀu thâo pơkah ƀăt kơ pô hlơi ôh. Mơi ayŏng adơi mơi. Anŭn ră anai arăng pơčŭt mơsĕ kơ bao čŭ mră. Tơdah ta hmâo thâo hluh ôh kơ tơlơi anai. Tơlơi anai yơh ta pơkah phung, pơčŭt tơdruă. Met wa. Hiư̆m pă arăng pơhiăp lĕ pơkah phung pơčŭt tơdruă. Đa lĕ kơ ană čư̆ anai yơh, đa kơ lĕ ơi Ma Tuôt, đa kơ lĕ kơ Ma Brin, đa lĕ kơ Y Duen, đa lĕ kơ Y Mut, đa lĕ kơ Ma Čăm. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Anŭn yơh kơ ană čư̆ ñu krŭ lŏn ƀơi. Anŭn brơi ta thâo, sa. Pơ Y Duen ñu krŭ lŏn ƀơi. Pơ Y Mut ñu krŭ lŏn ƀơi. Pơ Ma Čăm ñu krŭ lŏn ƀơi. Pơ Ma Tuôt ñu krŭ lŏn ƀơi. Yua anŭn kâo pơmĭn kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, yua kơ ta ƀu tiar ôh tơlơi pơmĭn ta anŭn tơlŭt anŭn hlŏng kơđăng kơ mơ̆. Ka ƀu lĕ ih Yuan pơkah ta, ta pô lĕ pơkah dơ̆ng ta pô. Ih ƀuh. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul dih. Yua tơpul anai hiư̆m pă tơpul. Tơpul pơhơdip ană ƀôn sang mơ̆ hă. Tơdah tơpul gum gôp, đa lĕ tơpul anai gum gôp bĕ. Sa ai čơpĭt. Pơ kiăng mơnuih ƀôn sang gôp. Pơ ƀơi ană pơ gôp, ƀu gôp ƀing ñu ih pơtrŭn rai. Yua čih anăn pô dih, čih anăn pô anai hiư̆m pă. Hiư̆m pă ta lăng met wa, găl mơ̆ hă. Tơdah mơnuih krŭ đĭ čar ñu ƀu djơ̆ ngă tơ anŭn ôh. Abih bang arăng lĕ anŭn tŭ, anai tŭ, ta čih bĕ anăn gŏp ta, čih anŭn tŭ, anŭn tŭ. Hiư̆m anŭn čih. Dah ta čih tŏng sŏ anih Thái Lan anai ñu đĭ tui hă. Ƀôdah ñu trŭn tui hă ta čih kơ găl. Anai mă mơ̆ng thŭn 2001 dŏ čih anăn anăn ƀing dŏ sang krư̆ anăn nao anai yơh. Čih laih dŏ čih dơ̆ng, mơit laih dŏ mơit dơ̆ng, pơdah laih dŏ pơdah dơ̆ng. Tơlơi ta pơdah kơ UN, pơdah Liên Hợp Quốc, djơ̆ yơh. Mơ̆ sŏ. Anai kâo ƀuh anai čih anăn anăn dŏ sang krư̆, mơ̆ nanao, ƀiă čih anăn sang krư̆ lah. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul dih yơh. Pô tơlơi čih ta lĕ mơ̆ sŏ met wa. Ta čih lĕ kiăng thâo dân số ta. Ƀôdah đa djai hă, ƀôdah đa dŏ hă, anŭn rĭm thŭn ta čih. Pơ tơlơi čih anŭn lĕ đa tơpul ƀơi ñu, dih tơpul hlơi ñu, tơlơi anŭn yơh. Ta hmư̆ tơlơi anŭn, ta rơngot mơ̆, yua kơ rơngot lĕ. Anai ñu boh lŏn čar Tây Nguyên tơm boh lŏn, tơm čar. Yua mơ̆ đe anŭn krŭ lŏn đe ñu. Đe ñu lĕ mơtô ñu, Y Duen anai krŭ kơ sa Dak Lak ñu bĕ. Pơmôtô ñu ană čư̆ anŭn krŭ bĕ, ñu gah Pleiku ñu bĕ. Pơ kơ Wiang Mathôm anŭn krŭ bĕ, ñu gah ƀơi anih, sa ih bruă, ƀuôn bruă ñu bĕ. Anŭn yơh. Đa lĕ krŭ Krông Pa, đa krŭ Phú Yên anŭn hă. Anŭn kâo ƀu thâo anai hiăp dơ̆ng tah mĕt wa ƀôn sang Dega ta anai hiư̆m tơlơi pơmĭn tơ ñu. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh mơneč anŭn lĕ mơneč Yuan ñu ngă kơ ta pô. Anŭn mơneč anai tơdah ta ƀu thâo răng ôh. Tơlơi anai ta pơkah phung mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta. Gơmơi dŏ anih čưh Thái Lan tơ̆ng krah lăn anai. Mơi ƀuh djơ̆ mơi lĕ djơ̆ ƀơi ñu. Mơi ƀu thâo găn pô dih. Ƀu thâo ñik pô anai, ñik pô dih mơi kơnơ̆ng dŏ tơ̆ng yŏng. Mơi pô mă tơlơi pơhing mĕt wa. Khua tơ mơ̆, mtao, mtông tơ mơ̆, dŏ djơ̆ mơi lĕ djơ̆, ƀu djơ̆ lăm ƀu djơ̆. Mơi ƀu djơ̆ mơi lăng ñu khua anŭn ôh, mơi huĭ kơ lĕ kơ ñu. Ƀu djơ̆ mơi lăng ñu mtao anŭn ôh, mơi pơsong lĕ kơ ñu, mơi lĕ abih bang, dŏ djơ̆ mơi lĕ djơ̆. Yua anŭn mơi lĕ jing ană ƀôn sang, mơi lĕ djơ̆ khua pô dih, khua pô anai, plơi pô anai, plơi pô dih, mơi tôm klôm. Ta đuaĭ lĕ yua Yuan tơjuă sel đôč ôh. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ pơ Thái lĕ kiăng ngă khua. Ƀu djơ̆ truh pơ Mi kiăng ngă mtao ôh mĕt wa. Anŭn kâo hmư̆ lăng pô lĕ tơ pôl dih djơ̆. Pôl anai thâo krŭ, pôl dih ƀu thâo krŭ, pôl dih gah Yuan, pôl dih. Pơ hlơi gah Jrai ta. Pơ pơdah hai gah Jrai biă anŭn kăn nao lĕ mơ̆, lĕ kăn djơ̆ lĕ mơ̆, lĕ soh lĕ. Hmư̆ Yuan lĕ khủng bố, khủng bố tơ mơ̆, Mi ka ƀu tơ, ta khủng bố, ta khủng bố hlâo mơ̆ ta. Lĕ ta khủng bố dơ̆ng lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo tơ pơmĭn anai yua hơget ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái hmư̆ lĕ khủng bố huĭ ta huĭ tơ mơ̆. Dŏ pơ Mi anai hiư̆m pă anŭn yua ƀơ̆ng ƀuăt Mi anai hă. Lĕ khủng bố tơ mơ̆n ñu. Đa lĕ ta nao tôn giáo đôč wơ̆t, ta nao kơ nhân quyền. Hiư̆m pă arăng pia pơhiăp tôn giáo với nhân quyền anai ka thâo lăm mơ̆. Dŏng pơñik dơ̆ng ta pô yơh. Mơi thâo tơlơi mơi pơhiăp anai ƀing ih hmư̆ ƀing hlơi ƀu hmư̆ ƀu kiăng kơ mơi hiăp mơi ƀing ih hil kơ mơi. Samơ̆ mơi hmâo bơngăt yua hơget lĕ. Mơi pơhiăp ƀu hmâo pơdah, hmâo pơdăp ôh či. Djơ̆ lăm mơi lĕ djơ̆ ƀu djơ̆ anŭn. Wơ̆t Yuan mơi pơdah nanao mơ̆. Anŭn brơi ană ƀôn sang sem lăng, abih bang bruă hơdră. Brơi ta thâo krăn rŏh ta hơčâo Yuan đôč. Anăm brơi dăng Đê pơčŭt dăng Jrai, Jrai pơčŭt dăng Đê, Bahnar pơčŭt dăng Bahnar, Đê pơčŭt dăng Đê, anăm mơ̆ ăn tơlơi anŭn anăm brơi yơh. Yua kơ bruă lŏn čar lĕ ƀu djơ̆ thâo krŭ hơjăn ôh. Tah rơngai. Ăt tơ pô hlơi kơ thâo bruă kơ djă bruă. Hlơi kơ rơgơi kơ dŏ pơ anăp, hlơi kơ pơtô kơ djă kông kơ anŭn anŭn čŏng rơbŏk anai yơh. Pơ kơ ta dŏ tơ mơ̆n ta dŏ ñik tơ găp ta pơkah đa lĕ tơpul dih đa lĕ tơpul anai kơ tŭ yua kơ ta tơpul. Dŏ pơ Thái đa ih ngă akŏ hmâo pơtlaih mơ̆ hă? Ƀu hmâo ôh mĕt wa. Ih hăng UN pơtlaih đih. Khă dŏ pơ Mi tơ mơ̆ hơčâo ñu kăn tui bảo lãnh lơi, ñu khŏm hmâo mia čô mơ̆, dah bảo lãnh tư nhân. Arăng hiăp bảo lãnh tư nhân tui yơh. Tơdah kơ ôh lĕ iâu anai čô pơ Mi tơ mơ̆ sang jơnum prŏng lu mơnuih lĕ hmâo, ñu iâu chính phủ Hoa Kỳ mơ̆, pơtŭ jum. Tơbiă anai pơdih. Tơbiă anai pơdih kơ ih tui ngă. Tơbiă pơdih kơ ih ngă tơpul pĕ. Tơpul anŭn tŏ, tơpul anŭn kơ̆t, tơpul kiăng gum gôp hmâo prăk. Hmâo prăk kơ̆t, pŏk hmâo prăk anŭn kơ ih tui anŭn mŭt quốc hội dih, văn phòng dih, anŭn ră ruai, anŭn pơdah kơ tơlơi soh sat Yuan anŭn. Ƀu djơ̆ ôh ta dŏ pơ anai lĕ kâo ngă tơpul anai lĕ kâo lĕ čih anăn pô anai, čih anăn pô dih anŭn kâo anăm yua pơdah ră ruai anai dih. Pơ pơdah ta ƀuh kơnơ̆ng ƀuh thŭn mă anăn, ƀuh blan mă anăn. Ană ƀôn sang Dega dŏ djai tui, krư̆ tui, ƀuh arăng ôr kơ jrao dih, ƀu djơ̆ ôh dih, anai djơ̆. Anai ƀu djơ̆ ôh, anai dih djơ̆, ih ƀuh yơh. Kơ tui yơh. Anŭn yơh, mơi kơ mơtă ră ruai kơ mĕt wa, ih ƀôn sang Dega ta, brơi ta thâo pơñen, abih bang bruă kơ tơngan. Anŭn yơh hlâo ta ƀuh, ta pơñen lăng. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ƀuh anŭn tlă, hmư̆ anŭn kơdâo anŭn, ƀu djơ̆ anŭn djai ta anŭn. Hlâo ñu hiăp brơi mơ̆ng dih ta abih bang ta có quyền ta hmư̆ sel đôč. Tơpul dih tŏ, tơpul dih tŏ, tơpul sang jơnum anai djơ̆ yơh. Pơ anai tơpul kơ bruă anai ñu pă, ñu jơnum kơ pă, ñu jơnum kơ pă. Jơnum kăn thâo pơgôp lĕ mơ̆ ka ƀu lĕ ôh bruă lŏn čar mĕt wa. Yua anŭn bruă hrơi anai mơ̆ kâo hmư̆ kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta pơ Thái anai hmư̆ ră ruai tơña. Tơña kâo kăn thâo kơ lĕ hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Đa hĭ čih anăn lĕ ƀing dŏ sang krư̆. Čih anăn sang krư̆ hiư̆m pă, anŭn kâo tơña djru hă, ƀôdah hơget hă ta kăn thâo mơ̆. Pơ kiăng čih anăn sang krư̆ hmâo lĕ ƀu djơ̆ yơh, dah kiăng djru hă, brơi hă, mì tôm hă, ngot hă, ta ƀu lĕ anŭn. Pơ anai lĕ tơña ñu tơpul kơ hlơi ñu, ƀơi anŭn ta rơngot, ta pơhiăp anai yơh. Yua ta ƀu thâo anŭn tơña tơpul. Abih bang ta hiư̆m tơpul Yuan hă, tơpul Mi hă, tơpul Prăng hă, ta Dega arăng tơjuă sel đôč ta dŏ anai, ta tơpul mbĭt. Kơ hmâo anăn ta čih, ƀu hmâo anăn ta pơdơi yơh. Anăm ngă ôh tơpul, tơlơi anŭn rơngot ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn yơh, mơi mơtă ră ruai kơ mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta hơget ta mă bruă, ta pơmĭn hlâo. Hơget arăng hiăp brơi. Hlâo ta hmư̆ arăng hiăp, hlâo ta ră ruai, ta khŏm pơñen lăng tơpul hiăp ñu anŭn. Ñu mă bruă ƀôn sang mơ̆ hă, ƀôdah ñu mă bruă mplư, ƀôdah ñu mă bruă kiăng arăng pŭ ñu ơi khua, ƀôdah arăng kơ pŭ ñu mtao mtông, anŭn ta lăng. Tui kâo găn lui, kâo dŏ sang krư̆ kâo lui, kâo găn kâo dŏ Việt Nam kâo mơ̆ hyu lu. Hlơi lĕ ƀơi anŭn ih thâo mă mơ̆ng Kring Čreo, truh pơ Phú Yên dih kâo hyu. dih truh pơ anih Kon Tum kơ nao. Tơlơi anŭn lĕ, hlơi pô ñu dŏ nao sang krư̆ hrŏm mơi ñu thâo, kơ bruă kơ mơi hyu, mĭt wa. Ih sanh hơnai nao truh Canada lĕ ñu, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh mơ̆ đa ih lăng Facebook ñu pơhiăp ih ƀuh, tơ anŭn. Yua hơget lĕ, mơi dŏ pơ Thái anai lĕ dih lĕ ƀuh anŭn tui sanh anŭn. Kăn lĕ lĕ mơ̆ ñu ƀu djơ̆ ñu pơhiăp tui kơ ñu ƀuh tui ñu thâo, ñu tŭp anŭn ñu thâo. Ruă ruê. Tui kơ mơi ƀuh. Lĕ mơ̆ anai gŏp ayŏng adơi mơi dŏ hrŏm sang krư̆ hrŏm ñu tơpul hrŏm anai ôn, mă tri anŭn mơnă kơ, ƀuh yơh. Plei Dlung. Hrŏm mơ̆ ƀing mơi. Leh pơ Việt Nam tơdua čô mơ̆. Dŏ đom kơ lĕ anai. Pơ tơdah kơ lĕ, pô găp pô dih, pôl pha, pô dih, pôl pha, hlơi ñu pôl ñu jing. Pơ pih păng đuaĭ yua kơ Mi hă, đa đuaĭ yua kơ Prăng, đa đuaĭ kơ Jrai, đa đuaĭ kơ Hmar, đa đuaĭ yua kơ Yuan sel đôč. Mrô sa ta anăm pơkah ôh mĭt wa ƀing ƀôn sang. Brơi ta pơñen kơ lĕ tơlơi. Anŭn Jrai New Free kơ mơjưh tơlơi yet leh, bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng tơlơi yet leh, wih păng bruă hơdră ƀing mơ̆ng Mi pơtrŭn, ayŏng adơi ƀôn sang ta čruk lan, ră anai lŏm ta, brơi ta ih thâo pơñen, hlâo kơ ih ngă, hlâo kiăng pơdah, hlâo kiăng ruă ruê. Tơlơi čih ƀu hmâo soh ôh, ruă ruê tơlơi pơhiăp anai yơh tơpul dih, tơpul anai, tơlơi anŭn pơrơngot ƀing ƀôn sang. Anŭn Dega News, Jrai New Free mơjưh tơlơi yet leh, bơni ƀôn sang khăp ing.